ब्लॉक कर दे। अगर आप लोग त्याग दोगे तो मैं भी त्याग दूंगा। हेलो सारी kaham tei sanja kaham no mahin senai ang o video upload khaite hinge sanja nongbai thanai haise aboni bagai sanja kaham bo mahin ka bahai tongbai wansu gonor jotono kahno tongbai nai pala no nor no belaika hambai ano asu support khai tongmani bagai te ani video asu jora nor kurungoi tongmani bagai ge nor poila o chikonsa video nugai mankhana abongkha Goria Academy jechini jomatia hoda ro Borne ajaga thangoi chini bubagra haino hai space rimani jongkhanawe manka chini bubagra sanane thanga anke chini bubagra onek strong no haise chini bubagra chin bagoi je sapano khlai mano haise chung bini kok samani bini thangphai chung nugoi sawai mano haise chini bubagra no chung poito chai moya emon chini bubagra than chung musanu gya chini bubagra no chung bukhabai chung khabai khungbai khe poito sasukoi mano baige ente chin bubagra chin bagano kok sawai to chin bubagra tai alka neta hai politics ni bagoi kok saya chin bubagra tina haino hai saka abo o je jorawo chini thani officer kuroi teacher kuroi chini thani sikito borok kuroi o joraya abongka 2025 ni Tripura sarok wansukdi o Tripurao tongthai jagarikha chathai jagarikha ri kuroi sago langta langti phaibe mani ri chumnani kangsa kangni mankha borok haike tongnani rumkha abono jotesto haisi iakai husiar ongde haisi husiar ang abono wansugo kobangma borok chini bubagaran kobangma kok sawo jorao dukho nango kha khamoda bahike bubagaran no hai saiman belawana masang saya da phiaba chini Tripura satutui jesukpano hamya sawai tongdi jesukpano bubagrano mung hamya khlaina chai togoi tongdi o bororok salsa bubagrani yakung romoi ma kapnai obo pakasi sure makap nai haji tabuk je bubagra khai tongmani abo chini bagoi sinia mane Tripura motha je khainai borok ni bagoi sinia bebak Tripura sani bagoi no tini bubagra chini bagoi kok sawai dong chini bagoi buibai khukti musujak dong chini bagoi buibai hinjagoi dong o bisingo chini bororok bo bubagra no chaya hinai dong ikha o chaya hinai rok baksa basa o tam hinai sidasi tabuk borok khasya ngoi mankana borok salsa wansu gano ang sana mo sungo borok wansu gya tamne borok ungka rang matangka rang hingkai belai lub phenango borok no rang borok no komornani lamawat langu rang borok ni langmano segoi telangoi mano rang ongsu joratui kotor phiaba orang kore khebo sungsar solia ada gabone bo rang bonango te borok khai o rang bonango borok dofa busu jara tui chin bago important bara bo wansuga taborom di bubagra je sawai tongmani je chirigoi tongmani bubagra no jodi jo to Tripura sarok tini angkebono hamya henlia kotor politician rok bubagra no logiri khatai ko romdi chini sar reboting di chini sar bikasung di chini sar rampodong di chini sar Jitendra Choudhury di chini sar Radha Soranung di chini sar Horidonung di chini sar tebotong uble kubangma ogur debor mang di chini sar Bipinung di chini sar Soponung di chini sar Suklaung di te Tripura mothani jetongnai abor to tongono tongo jo to baksakai khorang disakai gai chini Tripura tikitcha chini Tripura sarok tikitcha nai thokmani hain khamo tikitcha phan khamani hain khamo tikitcha chuno bui borom bimani tikitcha kubang hain khamo haiji kubang hain lagde heba tini borok kai chuno pori pai haiji chuno pori woi
je sasugoi manka borok Tripura sarok bahai Tripura sarok no bahai kok sakai Tripura sarok no chung paiman Tripura sarok obab Tripura sarok gorib Tripura sarok masaya Tripura sarok thani rang purui borno amorok bai no bebak chung muthongoi toni mano borno amorok bai no chung bebak chini kok khanare toni mano borkai jo to pori bai bika chungkha o borok je chuno pori mani chuno je pori mani abu chungkha wansung naya যেমন চিন বরং বিসিংও দङ নাই তো মানে যে যেসা বরং ফানো নুং ছাড়িতা বহামিয়া ফান খাই দংখা মুই থগিয়া ফানো সঙ্গই দংখা তাবো জাফর নুং সাকা তাবো ন বা নুং মুই সংমানে থকসু কাবলে হিংসাকাंखाय ও সংনাই টিকিচ্চা ফুটানি ফুনুগো দাইको बुगं कटर हा एकदम साक साक न आं संमानि थगो ओमहाय बिन बुखाव कासे फिल फाइचक पायलाय नेचिनि ओ त्रिपुरासन नेता रक नखाय 107 हागेनो व्यवहार खायो ताबरमबे चिनि सारे बुति फानो ओ दिनो बुबा गरानो अब पॉलिटिक्स हेनो साया दिबा गे वानजे मासा फाइ सागाता रे बुति तुमि ठीक बोलेछो आमहाय न सागा रे बुति तिकिचा खामाय के फाइचनाय आनो काहामसि साइ दंले आमहाय yang buba karena mai saga yang anong kaham sai to ang teo saga na sem wan sumo 70% la taro kira mai amhai ramde nungaro asuk tongmani jodu nungaro asuk tuti phano 90% baga nung thik ka na kok saga ne kaisa wan je phaisa bang botong thok jama se jai kore khate apurga wan joro kichi kicha maya khai tong sinai bono ei nungta mana phona Japur kawan su senai po oh ano maya kai ble ang je saman ko khana ble abhayung sene gapur kai abo o character ni chin Tripura sarok ni netarong ni sagotom netarong sago tiri je pok chiri khok tong nai mane kok ya kok no ti chiri khok tong nai rok je dofani kok saya siringai tong nai rok bortang sai miya ba kirimane bagan ble kirimane bagan saya chung sakangke chini sit manglang baksa ba chai to go je kaisan jaga tongmani obuta kokoi thangno baksa ba aron chai to goi tongo ang buskang ni election o kaisa chu ticket damano actually kaisa borok ani aro phai comment khaimani tongo nungkuno kaham achuk thaimai angoi tongkhangke kaham bui bai respect rejai angoi tongkhangke boba garano kutuki buba garana kutuka hingkai oborok asuk thai kaham mannai boi bai sinijak nai boi joto no kok sanai borok o kebeng nai bodol ni borok rokta ke buba garana hamya saya sa kyo famous hoi me aije famous ungthango abono borok torbo nokha nang ding tong bayo lok bai mani tor bai mani ta ang buba garana hamya sakai ang kotor asu themaro afur siporo wansuku ang asu din sakai tam khamo ang asu din hoike tahane buni tong rukthai to ang social media phai youtube chago kicha buba grano hamja kudi rikheno ang asu thai ka hamano siga bang bufur kudi khamble haru se wansuna bro haru se wansuna ang je wansuna ita norok nugoi man khana je chungbai belai no gana asam aro tom hinoi kaisa slogan rile manu khada khana kamro nor kangan buji khana Tripura ni romdi Manipur ke Manipuri Nagaland ke Naga romni Assam ke Assamese romni amhai samani bo nor nugoi man khana Meghalaya ke Khasi chung khana abono ke Tripura simisi chung Tripura romni Tripura sarni ngoi meya satok pitok hanang pinang chini odikar sekjago chung bujago chini kok bai chini kok no chung ruman bai sunani ma suya kubang ma mane chini Tripura bai si bui tabu khai borno phurungchiu o mahai tangthung chini jagano o Tripura hai ungnani chunguriya o mahai Tripura hai ungnani ta ridi kuno dino phano omhai ke borokno gyan ri tongkha borok khaisi phurungoi tongkha sawoi tongkha Tripura ka kaisa ang singsiu borokno
phurungna ni bago kaisa lamang dongkabo phurungthani sohos kelai tak kelai Tripura hai dang na musung nong ab kaisa phurungmani sararno sung phurung yadi ba nung oro thango bo dino kelai ma hai nung buda kelai na musung chung sararno ma ki phurung jeman boro phurungoi dong hata butamo nora buda Tripura ma hai na musung hangke ungna musung yangke thike tongdi strong khai tongdi kara khai tongdi o kaisa boro phurung dongha dala lasima singcha haise chung notice ni bisingo seven sisters hinjago seven sisters ni bisingo joto no thik tongo kaisa no chini Tripura saro chini jaga o chung buibai rule khaijak tong inga obok khanawai lachia diba je kotor puso asugoi tongnaro lasina nango je Tripura kok sathani o Tripura no kebengoi tongnaro abono khanawa lachia diba tini jodi thangka hesu sungjagano norok butui bororok hnoi norokni jagao norokni kok kurui norokni phan kurui norok yethek kabai yak kabai se norok apur tam uttorinai chung thansa korin chanane abon bagan chakana sa bubagraba thansang deno ngetam thansang ya ba tam thansang ya tabungni sibino khanawai dongkha nukada Tripura ni hani busarok kumai tongbai kha kurikha abo borokni chirai rokno next generation of phurungthani o borokni bago bithi haingoi dongha Tripura khai chini seven sisters ni bisingo abo Tripura jadi abo hai ungna musung yangkai online no logita ready chaya khai tongna rokno logita ready kubuino logiridi kubuino tui himna surung bor phurung dong busul lasima singcha nai ama hai lasima singcha tai kore chini Tripura no tui bai kok sawai dong sanai no sure sanai no hai che je jorawo Manipuro kuki bai mete rok je somai nanglayo o jorawo nukhanable je supus kotor phanong sitong resign riwoi joto yakar phaibe ka haise kuki rok resign riwoi kuki rok joto phaibe ka thancha unity hino mono ani do phano nung hamya khlai tongo angni ni aro montri ni aro MLA ngoi ang tongsinai ni aro neta kotor ngoi ang tongsinai nung bai baksa misi chawai chan nung kutui chawai ha nung ani do phano se sokomorna ni bagai nung tiar khai tongo ngang nung bai bhaiga ro achugo kuai chai tongman nung bai bhaike misi chai tongman nung bai bhaike cha nung tongman ang nangya nung bai absuk ya nini opos nin thane tondi resign phai be khable ngen nung khatang phai mia ba Tripura sakai nung Tripura ngoi tongkhai nung Tripura bagai kaham nai tongkhai ke nung Tripura ni kok sau nge nung khatang phai mia ba jadino Delhi wo kok sau dino tang thangmaya ba nung khai nin Tripura bagan kok sai tongna bole abhai chini netaro o kebeng nai netaro wansung na dipa omoro no change khana ni thanga ngai borong ni mind to change khaida mano saimia buri chu bura rok sama ha mayong ko thungno se change khai mano ko khana ne mano kama ha borong no tamo nai o mayong kotor thik no ha kono buddhik gyan ke sabche borok manush no rikha o mayong ke gyan kuroi ko khana o thik no borong ni subin saga buddhi kuroi kya o borok manush le bo buddhi ganang le mai kumun jai tongnai bo khiu chung hai ngibin brain no change khana ningke abo nukjai ya haise borok change sunya jatse borok mayong nisla phone se layo change sunya ja am hai tini je bubagra je samane abono nai do nortesan nukoi manai ango dino samane Delhi je bubagra Agartala ani samane abono ang sayadiba khorsa nungnai do tini nai to khanain samane o ma line chokorchu line tini sem o dialogue o je bubagra samane o kok abobo line te nukoi manai nai to chini bororo phai sanai sakang জনজাতি মোর্চার হয়তো বিয়ামো কুমাখা সাইছে মালিয়া কোন কক ফান সালিয়া ও আমরা বাঙালি রক চিরখক তমানি রক কোন ফান সালিয়া বিয়াং জানি কুমাই থামাইকা
sini IPF sini borong nang Menteri Sar Sukla bob kok the chapon salia sini GS Sopon Sar bob kok the chapon salia khub wan ma sing jaba so khub wan ma sing ja bele wan auta gabone bagano jong buskango ang ane video ang baksa ka se selejang na tamo kok mang sai tong te kok maya hai ge okok sapru si khanaya okok hai ke si tong ya ni chung ma salai hai de ba so ekbar bai salai ya ka chung 10 phone salai na hai ji buskango bo nang koina musungo পঞ্চায়েত ইলেকশন দঙ্গো আবনে ইয়াগুলো হনকে এডিসি ইলেকশন আবনে ইয়াগুলো হনকে 2028 বিধানসভা আফরো নংতাম ডিসাইড খাইতো নিনি মাইন্ড তো তাম সেটআপ খাইজা ও মাইন্ড সেটআপ খাইনা তাবু নজর মাইন্ড বখরগো দাদি জুং যিনি এডিশন রক্ষা খাইনা নাঙ্গো জুং যিনি পারাও হামগ্রাই তুবনা নাঙ্গো হামগ্রাই তুবনা থাকায় জুং পঞ্চায়েত জুং জিতিনা নাঙ্গো अब माइंड तो सेटअप खाई दी ओ माइंड तो सेटअप खायो डायरेक्ट तालारि पाई दी ते और ने ता कोगरि दे हाइसे गोबां मा बरक ताला लरि फाइनाय चाबी सारा खुलुंनानि बागै फाइनाय फेयाबा खुलुंना दरकार बरो ताला माने ताला स्ट्रंग मा तंनाय हाइसे जुं जे बुट गाजाग्रो जुं बरो बुट दिना नबते सारा नांगलि हाइसे ति प्रसारक आवनो बार वायरे सावै दङ बाग्रा आम 2025 नीति प्रसानि जो ओ जुगिया और ओ मिनिंग ताम बुझि खाइन के जुं जत एडुकेटेड अनएडुकेटेड या जुं सिउ ताबो नीति प्रसार जत सिजा हम सामाने फाइजिं सिथांगो कक दिनै बुबाग्रा जे कक सामाने हामजाकमा रेखे हामजाकमा माननाय ओ अब साबनो टारगेट खाय कक सागासिसि CM kaham ko wansung na de nung ti prasani bagoy kaham khaina ne wansung kai ti prasar bo kaham wansung na haje asu ti prasar chiri kho sanai tong wanung nu ge diba nung ti prasani kaham na ya diba ti prasani kaham ne ti prasani kaham khai di obossi bele piar lo hamjak mar ne borok cha hamjak mar ayang phasing target sungpu jina nang na haje bubagra bhaike koksa gabon te bisi kok salia नरक तो बेबाक न बुझि जा खाइसे आने आरो कमेन्ट जे फाइयो साइलाब करे जत तो अंडरस्टैंडिंग बरक मांग बुझनाय बरक मांग एडुकेटेड बरक मांग हाइसे बरने कमेन्ट नरने कमेन्ट नुखांखा आं बाय थांसि खाबासाय फाइयो हाइसे आम सु कमेन्ट खाइयो नरने कमेन्ट नुगै कक सायके तंसे मया हाइसे बुसु जरते मुसुं तंग नरक जोंति प्रसार यकनानि आबनो नांगौ अमहायनो नांगौ आबनो बागान आं भिडिअ सनामो नरम बाय कक नासाव हामजागोन गाबनो प्रेत खाइनाय chung चिन्ति प्रसा आयग्लक थुं चिनि बुबाग्रानि साक गाहाम तंथुं चिन बुबाग्रा आयग्लगय तंथुं हाइसे गाहाम बाय गुड नाइट मालाय नेनरक बाय नेक्स्ट भिडिअ